Bantu banje, amahoro y'Imana abane nawe. Ngabo kuri twese, kuko uri umwe sinokwemera, nisengeye jyenyene. Ngira ndababarize Imana amazina y'abantu bitonda. Hodi hodi Imana. Ni karibu ku Mana. Mwipfuza iki kugira Imana? Nashaka undebereye nimba ntoba ndakugoye amazina ku rutonde rw'abantu bitonda. Wobimfashamwo? Asha, reka ndakurebere. Ego, sawa, nimwandebera muzoba mukoze. Amazina y'abantu bitonda: Kamikazi, Saidati, Nifasha, Everine, Dusenge, Gerardine, Digiri, Gicana, Leopold, Metode, Shantali, Haruna na Amuri. None sori gato, Rujeyi wewe bimeze gute? Asha, Ruja aritonda, ariko icyo ndamunziko azopfa adatunze. None Saidate wewe vipi? Asha, nawe aritonda, mugabo ntashaka gukina TikTok. None Metode wewe nawe aritonda? Asha, reka ndakurebere neza. Metode niyitonda, azopfa ari igisazi gusa. Igituma ari n'igisazi, ntasenga. Asha, kirirwa emwe gikubita abantu.